Drei gah sa ai hlăm kdrăn plah wang, čuang jơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp aê khua ƀuăn kŏ. Jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp lŏ êđê mdrak niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Drei ƀuh leh, drei thâo leh ƀuôn sang drei, hruê anei yang ƀuôn drei. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, hlŏng truh kơ hruê mlam anei. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei, lăn ala êa djuh drei, leh klei đăo drei. Lăn drei jih Yuăn plah mă, êmô kbao pưk sang drei jih răm rai. Leh anăn klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, msĕ si mrâo anei, ti krah ƀuôn Čuôr Knia, leh ti krah ƀuôn Sŭt Mđưng. Si ih ƀuh dih, hlei pô nao anăn. Kyua amâo mâo klei êngiê klei đăo, hlei pô nao trŭn anăn. Tui si ih thâo, tui si ih ƀuh kơ klei anăn. Kâo čiăng êmuh ih dih. Lač jăk kơ ayŏng lu, kâo bi mni lač jăk kơ ayŏng, kyuadah ayŏng bi mtuôm hŏng adei leh ayŏng dưi êmuh. Dŏ hdră êlan êmuh dih jing siam leh jăk. Pô dưi nao bi mtuôm jing phái đoàn đại sứ quán Hoa Kỳ. Đại sứ quán Hoa Kỳ. Về mặt tôn giáo, arăng êmuh về mặt tôn giáo đuč. Amâo djŏ drei lač, amâo djŏ bruă ti čar, amâo djŏ bruă anei bruă klei đăo. Kyuadah phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam Hà Nội, ñu lač bĕ ñu brei klei đăo êngiê leh, krah ala dap kngư čar Đêga drei. Ƀiădah klei diñu blŭ anei jing klei luar. Amâo djŏ klei sĭt ôh. Anei jing arăng trŭn bĕ. Arăng trŭn bĕ kyuadah cái bản báo cáo drei đã từng tố cáo cộng sản ti anăp quốc tế. Snei arăng trŭn, ƀiădah bĕ ñu kăm ghă amâo brei ôh. Đại sứ quán Mỹ, bi mtuôm leh anei bĕ čiăng kña êmuh, msĕ si ti ƀuôn Čuôr Knia, kơ ƀuôn Jă. Snăn, dŏ anăn ayŏng. Dŏ anei bĕ, jing bĕ drei ƀuh klei hdĭp cộng sản ñu amâo brei klei êngiê ôh. Bơ phung dŏ čŭt čhum ao civil, čhum ao bình thường. Čhum ao bình thường, čhum ao hlei anăn, hlei pô. Ƀuôn sang. Phung anei bĕ chính phung công an. Công an tỉnh Đắk Lắk ih. Công an Êđê drei tỉnh Đắk Lắk. Bộ Công an, amâodah công an huyện Buôn Đôn, công an tỉnh Đắk Lắk leh, công an huyện Cư M'gar. Bộ Công an là Bộ Công an Tây Nguyên. Ñu brei čŭt čhum ao anăn ghă. Ñu čiăng bi ala ƀuôn sang mgưt anăp quốc tế. Ƀiădah klei ñu ngă anei bĕ, jih jang dŏ anei bĕ quốc tế arăng thâo leh. Thâo leh. Snăn. Ok. Jih jang klei anăn drei ƀuh. Ñu lač hdră bhiăn dŏ kbŭt čar gŭm hlăm 78 êngiê ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh sa leh phái đoàn dŏ quốc tế, dŏ đại sứ quán Hoa Kỳ, phái đoàn đại sứ quán Hoa Kỳ nao đích thân gơ̆ pô čiăng mtuôm hŏng krêč ƀuôn Yă ti ƀuôn Čuôr Knia. Amâo mâo dưi ôh ƀuh yơh. Bi ñu lač êngiê. Anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh ƀuh yơh. Sa dua anăn msĕ si ti ƀuôn Sŭt Mđưng ih, Y Cung Niê anei. Ăt msĕ snăn mơh. Bi ih ƀuh phung anăn, si ngă phung anăn dih. Năng ai ñu pôlis hĕ amâodah ƀuôn sang phung kăm ghă phung dŏ đua đuôn bưng ping bưng pưng. Jih jang. Blŭ ƀai wăt kơ kuñ dŏ pô anăn. Bi mni lač jăk ayŏng. Jih jang ti ñu nao anei bĕ. Kyuadah bĕ quốc tế, arăng nao bĕ, arăng nao công khai. Djŏ leh. Amâo mâo arăng mdăp ôh. Arăng công khai bĕ phái đoàn Hoa Kỳ, đại sứ phái đoàn Hoa Kỳ, arăng công khai. Trước khi arăng nao, arăng brei trung ương ñu thâo. Trung ương ñu thâo, tơdah arăng djiê arăng thâo kơ Cộng sản Việt Nam. Nên bắt buộc arăng phải thâo. Kyuadah arăng nao bĕ về mặt tôn giáo. Drei lač ka mâo dŏ bruă, bruă anei bruă dih về mặt tôn giáo đuč. Drei ƀuh. Ƀiădah bĕ jih jang dŏ phung čŭt čhum ao civil, čhum ao bình thường. Čhum ao ƀuôn sang. Phung anei bĕ phung mă bruă kơ Yuăn klin. Phung mă bruă kơ Yuăn klin, công an xã, công an huyện, amâodah bĕ công an tỉnh, amâodah bộ công an. Ñu mâo phung anăn, phung anăn bĕ ñu đã đào tạo. Ñu đào tạo phung anei bĕ, phung anăn ăn lương của dŏ knŭk kna lah, amâo lu ôh, 8 triệu, 9 triệu là bình thường đuč. Chính phung anăn ñu bi mdjiê ƀuôn sang ñu pô, ñu bi mdjiê djuê ana ñu pô. Ƀiădah bĕ ñu ngă snăn kah, ñu gang snăn kah, có lợi kơ drei. Tơdah ñu amâo gang ôh kơ anei bĕ arăng blŭ klei bình thường čhưn êa mnăm dih arăng klei đăo êngiê. Ñu gang ñu ngă jhat snăn kah, dŏ anăn lợi kơ drei. Lợi leh dôk mă bruă chính pul Montagnard Justice yơh dôk mă bruă anei. Pul dŏ công lý, anak čư̆ čhiăng gŭ klei kpă ênô. Dôk mă bruă, dôk ba quốc tế trŭn, ƀiădah dŏ anăn sa klei yuôm ñu ngă. Ñu ngă động tác snăn bĕ drei có thể, drei có lợi. Có lợi kơ drei. Lợi hĭn. Snăn hĭn bĕ drei dôk čih cái bản báo cáo, hĭn thu thập jih từng chi tiết dŏ klei ñu ngă, đa ñu mă rup đại sứ quán bĕ Hoa Kỳ ñu lŏ gạch đa ñu đŏng dŏ núi Hoa Cư M'gar. Ñu lĕ bản sắc chữ Kuñ, cờ đỏ Đắk Lắk. Leh anăn an ninh nhân dân là an ninh Yuăn, drei ƀuh dŏ toàn quốc Việt Nam, jing dŏ lợi kơ drei. Dŏ anăn drei phải čih báo cáo thường xuyên, ayŏng, amâo mâo huĭ ôh. Snăn, jih jang klei anăn găp ni jih pul, drei ƀuh leh. Msĕ si adei Mauri, adei Pher, ñu hưn dah, si ngă, Kang knŭk kna Yuăn klin ngă jhat, ngă ƀai ti anăp quốc tế, ti anăp đại sứ si ngă ih ƀuh. Kang có lợi kơ drei djŏ mơh dih. Jing jih jang klei anăn tơdah drei nao, gơ̆ nao hŏng klei ñu pia dôk gŭ čhưn năm êa yăl dliê, amâo mâo klei boh ôh. Anăn jing arăng lač êngiê klei đăo anăn, thực sự êngiê djŏ mơh. Bi anei lĕ jing nao, drei ƀuh ñu cản trở, nao thậm chí msĕ si sang krêč ƀuôn yă si ngă ñu. Ñu khua ai kŏng gơ̆ ƀuh yơh, amâo djŏ pô gơ̆ khua djŏ mơh. Ñu khua. Ñu khua ti ngao, ti mâo ƀăng ƀŭt. Čiăng mă ngăn kăn brei. Ƀiădah bi ñu leh hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm êngiê, atŭt 18. Ya klei čiăng đăo mă kăm khă. Ƀiădah thực tế arăng nao amâo ƀuh êngiê ôh. Chính arăng pô ñu kăn anei leh anăn jing sa klei lợi kơ drei djŏ dih. Hlăm anăn yơh jing bản báo cáo ñu anei čih. Kâo cung cấp amâodah pô mkăn cung cấp khăng brei. Čih bản báo cáo hmei mơĭt kơ msĕ si ti dlông. Jih jang dŏ anăn jing arăng ƀuh yơh, arăng thâo yơh. Bi dŏ hmei mơĭt lĕ ka nik ka klă ôh djŏ mơh dih. Ară anei đích thân dŏ aduôn aê dŏ đại sứ quán Mi nao ñu pô. Ƀiădah arăng xác minh chứng minh klei đăo amâo mâo klei êngiê sĭt djŏ mơh. Yua ngă arăng ƀuh ñu kăm khă, msĕ si sang Y-Krêč, msĕ si sang Y-Kông Niê anei. Amâo mâo ôh, snăn jing klei anăn jing sĭt. Snăn jih jang klei anăn. Êlâo dih kơ klei ñu ngă jhat ƀai, kơ klei ñu kăm khă đăo Aê Diê, ñu sa sổ đen leh mơh djŏ dih. Hruê anei, jih jang klei anei, arăng dôk bi kƀĭn, arăng dôk tập trung kơ Yuăn klin Việt Nam mơh. Ăt lŏ tăng thêm sổ đen dơ̆ng mơh, amâo mâo lŏ hlăp ôh. Sổ đen anei ñu ktrŏ ƀiă hĭn yơh tui si kâo dôk dlăng, ñu pia luật Magnitsky djŏ mơh. Lăn ala êa juh drei jing ñu plah mă, klei đăo drei ñu kăm khă. Leh anăn arăng họp ti ñu pia Europe, ti EU, ti anăp anei sa klei đăo, dua klei mă lăn, dua vấn đề chính arăng srăng nao. Tui si kâo thâo, tui si arăng hưn. Hưn thâo hŏng hmei. Snăn kăm nik pul. Snăn jih jang klei anăn. Ñu amâo srăng vĩnh viễn ôh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Klei jhat ƀai ñu djŏ mơh. Ñu sa hruê dih. Jing ngă phung hmei dưi ktŭng kbŭt čar gŭm nao mbĭt, dưi dlăng klă sĭt nik kơ klei ñu ngă jhat ƀai klei đăo amâo mâo klei êngiê. Snăn arăng xác minh, leh arăng srăng nao trŭn mbĭt ủy ban dŏ ñu pia, dŏ msĕ si đại sứ leh anăn tôn giáo. Ih ƀuh yơh, snăn ñu khăm mâo klei msĕ si ñu kdŭn đuĕ kơ klei jhat. Dah ñu amâo kdŭn ôh arăng srăng plĕ kđi dŏ Magnitsky, djŏ mơh dih. Snăn yơh jih jang klei anăn. Klei jhat ƀai ñu, klei kăm khă đăo Aê Diê, ñu amâo srăng dưi ôh, msĕ snăn. Ñu srăng lĕ, ñu pia hlăm sổ đen. Gưl tal dua, gưl tal tlâo dơ̆ng, msĕ snăn. Snăn jih jang. Snăn, ƀiădah djŏ hjăn anôk anăn, leh lu anôk mkăn đa dih. Ñu rŭng răng msĕ snăn mơh, si ngă klei anăn kâo čiăng êmuh ih dih. Dŏ anei wĕ, ayŏng ah. Dŏ anei wĕ, jing wĕ, dŏ anei wĕ. Là phái đoàn đại sứ Hoa Kỳ. Ñu wĕ là thành viên của Liên Hợp Quốc. Djŏ leh. Dŏ pô, dŏ đại sứ Hoa Kỳ là thành viên của Liên Hợp Quốc. Ñu wĕ, ñu giám sát trong nước Việt Nam. Trong nước Việt Nam, dŏ đại sứ anei. Ƀiădah wĕ, nhấn mạnh kơ Tây Nguyên rĕ là dap kngư. Khi nào ñu srăng lŏ quay về, ñu srăng lŏ kƀĭn ti kbŭt čar gŭm, mông anăn ñu srăng hưn mdah. Ti anăp kbŭt čar gŭm, anăp kbŭt čar gŭm ñu mâo lu boh čar ti dlông rŏng ala arăng kƀĭn ti Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Ƀiădah kyuadah ti Việt Nam amâo mâo klei êngiê kơ klei đăo sĭt ôh. Ñu čiăng bi mtuôm mơh wĕ, amâo djŏ knŏng hjăn ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn ôh. Kăn djŏ knŏng hjăn ƀuôn Sut Đưng, xã Chư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk lei, ñu čiăng bi mtuôm wĕ. Kluôm ala dap kngư. Msĕ si ti ƀuôn Ea Khit drei ñu čiăng nao bi mtuôm. Ƀuôn Kŏ Mleo. Ƀuôn Ea Khit drei sức mạnh là rất là mạnh, tăng tết tăm yơh klei jhat cộng sản ngă leh anăn. Ti ƀuôn Kŏ Mleo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, ñu čiăng bi mtuôm kơ anăn. Kyuadah wĕ amâo dưi mtuôm ôh. Ƀiădah wĕ ñu kơ được sự may mắn ñu wĕ klei mjun kơ đại sứ anei ñu dưi ñu hlăm ƀuôn dua boh, dua boh ƀuôn anei jing sa klei yuôm kơ drei, ƀuôn Čuôr Knia hŏng ƀuôn Sut Đưng. Anăn jing sa klei yuôm kơ drei. Bơ bruă kơ anăp si ngă hdră drei srăng mă bruă, amâo djŏ quốc tế ôh mă bruă drei. Ñu Montagnard Justice si ngă bruă drei srăng mă bruă. Hŏng anăp knŭk kna Yuăn anei. Kyuadah bao nhiêu knŭk kna Yuăn anei ñu ƀuăn luar ti anăp quốc tế. Ñu lač hmei brei klei êngiê kơ klei đăo, hmei brei klei dui êbat, hmei tạo điều kiện kơ người bản địa ñu lač. Thực tế wĕ drei ka ñu chấp nhận người bản địa ôh, mnuih pô lăn ôh. Ñu blŭ wĕ, ñu blŭ, drei wĕ hŏng klei blŭ ñu kua mông ƀăng gai ñu wĕ ñu lač wĕ drei bản địa lah. Ka ñu chấp nhận drei bản địa ôh. Tơdah drei bản địa, drei có quyền được hưởng tất cả. Ñu dôk ti krah čar drei, ñu amâo dưi nao mkŏ mjing công ty ôh. Ñu dôk ti krah čar drei, ñu kăn dưi mkŏ mjing lĭng kahan. Drei pô mkŏ mjing lĭng kahan drei pô. Công ty drei pô, kyuadah drei jing mnuih pô lăn pô čar, klei đăo drei, drei yơh jing pô phŭn klei đăo ñu wĕ. Ñu 75 ñu kiă kriê drei, ñu čiăng ngă hĕ, ñu čiăng êgao drei, drei amâo dưi ôh, drei đăo dơ̆ng mơ̆ng Prăng hriê. Klei đăo drei dơ̆ng mơ̆ng Amêrik hriê, drei mâo klei đăo leh. Bơ ñu hriê mrâo anei ñu ngă mtô ih. Msĕ si mtô kphê. Drei dơ̆ng mơ̆ng Prăng hriê, drei thâo pla phê, thâo pla ksu, ƀiădah ñu hriê kiă kriê mă čar, ih bhiâo rit 86, 86, 87 ñu ngă mtô ih pla phê, pla ksu, si ih mâo ngă snăn. Drei bĕ tiếp tục drei đấu tranh. Anăn kâo lač kơ jih jang ayŏng adei găp djuê phung dôk hlăm čar tač êngao. Drei bĕ drei yua knŏng sa hla čhiăm gru kâo êman yơh. Đơ jih jang hla čhiăm gru mkăn mdei jai. Drei čiăng brei jih jang quốc tế thâo drei jing mnuih pô lăn pô čar, người bản địa. Bơ tơdah bruă srăng jing sa hruê êdei tui si diih. Bơ ară anei bĕ drei yua sa hla čhiăm gru. Drei čiăng quốc tế ñu thâo kral drei jing mnuih pô čar, pô lăn. Snăn ayŏng ah. Djŏ leh. Drei blŭ snăn yơh, drei lač klă. Snăn jih jang klei anei jing diih hmư̆ leh. Dua ayŏng adei msĕ si Yuăn lač tranh luận. Hưn mdah kơ bruă jhat knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn jih jang klei anăn diih hmư̆ leh. Hlei pô jing mă bruă leh hlei pô mă klei soh knŭk kna Yuăn klin diih thâo leh. Diih ƀuh leh, thậm chí Yuăn klin ñu lač tinăn hlei pô. Klei anei amâo mâo arăng ôh ñu lač. Ƀiă ƀiă Y-Kuñ, ƀiă ƀiă Y-Pher, ƀiă ƀiă Arôn ñu lač. Djŏ mơh. Snăn jih jang klei anăn. Snăn drei dưi lah, ñu tlê mă ai kơ hmei. Jing jih jang klei anăn. Jing hmei dưi ktŭng kbŭt čar gŭm nao dlăng klei jhat ñu djŏ mơh. Ƀiădah mông anăn lĕ ñu kăn lŏ arăng leh mơh snăn jing mâo mă klei soh ñu. Leh lu anôk čiăng nao ƀiădah ñu amâo brei ôh. Snăn sa klei myun msĕ lač dih. Dưi ƀuh nao dua boh ƀuôn ñu kăm ghă dua boh ƀuôn mơh snăn arăng ƀuh yơh. Jih jang klei anăn. Snăn ti anăp anei ăt lŏ mâo hdră, lŏ mâo mnêč arăng srăng lŏ dlăng. Leh anăn nao čuă čhưn drei lu hĭn. Leh măng mưi arăng srăng dôk hŏng drei. Msĕ si lač knuih. Arăng tôn trọng brei ñu tôn trọng drei, drei jing mnuih pô lăn, djŏ mơh. Pô čar, pô phŭn đăo kơ aduôn aê Goldsmith, Gordon Smith, thŭn 1930, ti ƀuôn Lêa brei ñu plĕ phŭn klei đăo anăn. Amâo mâo čiăng dŏ Yuăn duah mjing, dŏ aê Sdrak duah mjing mrâo anei ôh, dŏ anăn jing đăo kơ Yuăn, ơ găp djuê pul, amâo mâo djŏ đăo kơ anak Đêga čư̆ čhiăng ôh. Msĕ snăn. Đăo brei kơ Yang Êhô. Ñu brei. Bi đăo drei ñu amâo brei ôh msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh lŏ mjưh mdei dua ayŏng adei, bi mni lač jăk.